Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eva Nurdila Kristiana dari kelas 11 IPS 1, mau menerangkan tentang bab 4 tentang khutbah, tabligh, dan dakwah. Fikih berarti pidato dari seorang khotib yang diucapkan di depan jamaah sebelum sholat Jumat atau setelah sholat Id. Khutbah berisi nasihat guna mempertebal iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutbah dalam Islam seperti khutbah Idul Fitri, Idul Adha, sholat Jumat, gerhana, khutbah nikah, wukuf di Arafah. Apabila khutbah berkumandang, para jamaah harus mendengarkan dan menyimak dengan khidmat. Hadis A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u qoli wa majlihi baitna musnatabi. Artinya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah dengan berdiri dan beliau duduk di antara dua khutbah jamaah kecuali Bukhari dan Tirmizi. Ada pula rukun khutbah bagi khatib. Yang pertama, mengucapkan puja-puji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, bersolawat kepada Rasulullah. Yang ketiga, mengucapkan syahadat. Yang keempat, berwasiat takwa. Yang kelima, membaca ayat Al-Quran pada satu diri. Yang kedua, khutbah berdiri kedua. Yang keenam, mendoakan kepada umat muslim. Syarat-syarat khotib yaitu: yang pertama, suci dari hadas dan najis, menutup aurat. Yang kedua, khutbah dimulai pada masuk waktu zuhur. Yang ketiga, berdiri apabila kuasa pada waktu berkhutbah. Yang keempat, khutbah duduk di antara kedua khutbah. Yang kelima, khutbah disampaikan dengan lantang, lancar, dan kata-kata yang bersih. Yang keenam, tertib. Yang tabligh, menurut bahasa Arab, tabligh menyampaikan menurut witilah, artinya menyampaikan perintah dan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, mengajak orang lain untuk melakukan perbuatan yang benar dalam kehidupan. Tata cara tabligh: bersikap lembut, tidak berhati kasar, dan tidak merusak. Yang kedua, menggunakan akal sehat dan mengingat Allah. Yang ketiga, menggunakan bahasa yang mudah dimengerti. Yang keempat, tidak meminta upah atas dakwahnya. Yang kelima, tak menghasut orang lain untuk mencari kesalahan orang lain. Yang keenam, tidak membeda-bedakan orang. Yang ketujuh, melakukan dakwah disertai dengan beramal soleh. Dakwah dalam bahasa Arab berarti mengajak atau menyeru, memudakwah, mengajak manusia untuk mengikuti kebenaran berdasar pada Al-Quran dan hadis sebagai sumber ajaran Islam agar manusia mendapatkan kebahagiaan di dunia dan akhirat. Hadis: barang siapa yang mengajak orang ke dalam hal yang baik, maka akan mendapatkan pahala sebanyak orang yang mengikutnya. Adapun segalanya sama dengan tabligh. Sumber Al-Quran dan hadis. Komunikasi mubaligh. Mubaligh yang khusus adalah mubaligh yang profesional.
Saya akan menceritakan tentang bab 4 tentang khutbah, tabligh, dan dakwah. Fikih berarti pidato dari seorang khatib yang diucapkan di depan jamaah sebelum sholat Jumat atau setelah sholat Id. Khutbah berisi nasihat guna mempertebal iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutbah dalam Islam seperti khutbah Idul Fitri, Idul Adha, sholat Jumat, gerhana, khutbah nikah, wukuf di Arafah. Apabila khutbah berkumandang, para jamaah harus mendengarkan dan menyimak dengan khidmat. Rukun khutbah bagi khatib. Yang pertama, mengucapkan puja-puji kepada Allah. Yang kedua, bersolawat kepada Rasulullah. Yang ketiga, mengucap syahadat. Yang keempat, berwasiat takwa. Yang kelima, membaca ayat Al-Quran pada salah satu diri kedua khutbah. Yang keenam, mendoakan kepada umat muslim. Syarat-syarat khatib. Yang pertama, suci dari hadas dan najis menutup aurat. Yang kedua, khutbah dimulai pada masuk waktu zuhur. Yang ketiga, khatib berdiri apabila puasa pada waktu berkhutbah. Yang keempat, khutbah duduk di antara kedua khutbah. Yang kelima, khutbah disampaikan dengan lantang, lancar, dan kata-kata yang fasih. 6. Tertib tabligh. Menurut bahasa Arab, tabligh menyampaikan menurut Witil artinya menyampaikan perintah dan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, mengajak orang lain untuk melakukan perbuatan yang benar dalam kehidupan.